Chamung bo kaisa chini sinimung. Hwnkhe no chwng bukung bara, chwng Southeast Asia ni je Mongolian looks borokno naikha hwnkhe no kwbang kuk borokno kaisa chamung similar tongo. Tama bo hwnkhe boil rugwi, boil khaiwi no Southeast Asia ni je Mongolian looks rok belai no boil khaiwi chamani chwng nuktrwngo mobile ni through ba baithang ni through phano jepha kheno kaisa kaisa khaiwi chwng nuktrwng kugo. Hwnkhe bo hai twi no chwngbo khoroksa chwngbo kaisa India ni North East o tongnai chwngbo kaisa Mongolian looks bukung bara. Hwnkhe no bukung bara ni bisingo no chwngbo haino hai borok hai kheno chwngbo rugwi no chini oro jaga o tongnai rugwi no chabai kukmani chwng nuktrwngo. Tak Mizoram pha naidi, Nagaland o pha naidi, Arunachal o naidi, ba Meghalaya o pha naidi, rugwi chalaimani no belai no chwng nuklai kugo. Hwnkhe bo hai twi kheno tabuk chini no sani thangkha hwnkhe no chini bo oro bo haino chini oro bo chwng rugwi no chalai kugo. Hwnkhe age tabuk 60, 70, 80 bosor swkang rok naikha hwnkhe no chini je mui borok tongmani, o mui borok o no belai no kaham khe mui borok no mang no chalai kugo, thok rok chamani rok, mosla chamani rok belai no kom. Phiya tabuk khe no nai nai di, tabuk khe bomo hai wngwi thangkha na. Chini je chamung tongo, chini je culture chamung tongo, o chamung komogwi thangwi twma barwi thangkha, thok mui, mosla mui si barewi thangwi tongsu. Tini hai rogo, o ha rok, mangso rok songlaikha hwnkhe no nai nai di se bahai khe khaiwi bwswk bo mosla kwbang rwlai. Je mosla tongmani se kwbang kok mosla mankhe se mosla rwlaibo. Hwnkhe tabuk chwng hai borok, mane chwng hai borok bolte kwbang kuk borok ni thani bo no bohogo gas rok tongo, gastric rok manjak kwbang kuk borok no tongo. Hwnkhe chwng hai ang ani oro bo kisa gastric rok tongo. Hwnkhe o gastric rok manjak rok bo hai borok kheno mosla chakhe bahai wng phai. Ani personal ang je feel ma khaimani le, mosla chai phaile hwnkhe mosla mui kwbang rojak cha hwnkhe bohok sa se yoksi si hai khe ekdum bwsa khai mu tongthoya ma kheno lwngkano kosto mama hai wngo. Phiya boil mui cha hwnkhe no fresh khaiwi healthy khe tongwi tongma-o. Bo ma hai bo chwng boil mui chamani. Hwnkhe tei plus chini chamung si boil kho. Hwnkhe bo hai tei ni tabuk naidi chwng tabuk chwng Mizo rokno nugo ba buini jati rokno nugo. Mangso no simi sa si rugwi chao. Tel ka vegetable no to bo hai kheno chakugo, rugwi chakugo no. Mangso no phano si rugwi si chakugo. Aswk mosla si chaya. Bo se chwng le naidi, chwng bo o jaga ni chwng si. Hai phano tini hayo bomo hai wng thangkha chwng. Bo hai khe mosla chai thanglai kha. Tini hayo chwng chini nok rogo, bo hai nok rogo chwng chamani nukha hwnkhe no thok mui mang no chalaimani nugo. Belai no thok mui mang no chalai nugo. Tabuk ama roi chalaimani rok, chakhwi rok sung chalaimani rok, bo hai rok hwnkhe no belai no kom se wngwi thang sio. Ya thok mui hwnkhe belai no bare langmani. Belai no hai jepha jaga thok, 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 bazar, bazar thok, thok mang se wngwi thang sio. Gomai thok mui chamani, mosla chamani, kaisa kaisa chini bwsak chini health o bo kisa kaisa effect khainai. Tini hairok nugo chwng stroke manjak pho, ba kwbangma no sugar manjak pho, bo hairok chamungo bo kisa kaisa boni bo kaisa part tongnai, omo hai rugi manjak mani bo. Tabuk nini ha mosla mang se chawi tongkha kaisa kaisa, isi tongnai hima hwnbo ang bo doctor wngya ba aswk bwle sai manya, aphano kaisa kaisa ma wansago kaisa kaisa tongnai, jepha kheno o rugi manjak mani kaisa part tongnai chwng mosla mui chalaimani no twiwi. Haini bagno chwng mosla mui chalaimani no belai no kom ma khailainai, chini gudok tongo, chakhwi tongo, awan rojak tongo, berma bwtwi tongo, berma o sasno, berma o phano se chwng tesa kom ma khailai sinai, berma chamani rok kom ma khailainai, chwng mui kaisa songkhe belai berma kwbang kwbang rok laibo, tani kom ma khailainai hwnkhe no tini haio chwng khwna twrwng laibo, daiti berma charoni bagwi chemical rok buljak rok okhoni no sok phaio hwnwi chemical rok bulbai rok hwnwi khwnalai mokol bai tongnai khwna twrwng laibo. Go chemical rwjakno se chwng kwbang kwbang khe dorok khe jephru no berma as kwbang kwbang chai tongkhe bobo kaisa kaisa chini bwsakno effect khainai bile kaisa kaisa haya khainai bile. Haini bagno berma chamani rok bo kom khailainai, hinmano chwng boil kheno. Tani hwnle chini chamung, chini sinimung. Khe chini sinimung tamo boil si. Chwng chini food festival phoro o chini godok chakhwi bo hai rok mung se thokni, thokni sungjak belai no chini oro kom kwrwi si chini culture o. Ani mano chini chamung no chwng promote ma khainai, chini nogo bo chini chamung no chalainai. Thok moi rok no kom khailainai. Like tak Mizoram thang kheno jephru no rukjak mang no boil mang no chwng nukgo. Bo hai kheno chwng bo boil mang kheno chwng bo khaiwi chalaibai nai. Hwnkhe chini bwsak bo healthy wngnai, chini culture bo teibo promote wngnai, chini chamung rok teibo promote wngwi thangnai. Omo hai kheno chwng chini je chini chamung no chwng swlaiwi tongmani, je thok mosla o thangwi tongmano komok rok phiwi chini no haino hai tisa laiwi phisinai. Kang twma sani musuk buchi mankha na? Love you.